บัดนี้เป็นครั้งที่ 92 ตรงกับวันที่ 9 เดือน 2 ปี 69 ข้าพเจ้านางสาวสภาพร ขอเป็นอาจารย์สอนแทน จงมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเด่น หลวงปู่ศิลา ตลอดครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าของที่นานี้ ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอคุณพระอานุภาพ พระอาจารย์ ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ เพื่อให้การสาธยายมาต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. สวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike pasampātiyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva dasasu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ojamejjā, te caranti suvimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgatānaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ me bhanteti kho bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ, appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ, appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. sakkaccasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Uttaradisaṃ rājā kuvero pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino āgū vañcanikā māyā, kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā saha kāmīnā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Jayanta jayarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, pahārādo namucī saha, satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca paṭhavī ca, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā devā somo ca saha, mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca sahalī ca, asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā, āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca, accutā sūleyyarucirā, āgū āgū vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā, pasū āgū āgū mānusuttamā, athāgū harayo devā, ye ca āsino, pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā, āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno, yo disā abhivassati, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū, paranimmitā, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ, ye disā saha, pavutthajātimakkhīlaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū, paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, bandhamatthu vo samantā, parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca, saraṃ kaṇhassa mandiyaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ sabbe vijitasaṅgāmā. Bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṅgaṅgā ca saha jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nādi nādī, jaya jaya gaganalatanalanisai nisai saisenā vajirahathajarajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇamukhayātrā, jaya jaya gambhīranāgalatanagandhaka, jaya jaya gajagganaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇamukhayātrā jita jita senārī punasuddhi, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirājasājjai, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā bodhisattvā, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo virūpakkho candimā ravi, indo caruṇo ādittyo kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitātadayo, isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca pālako ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te, etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato maraṃ lābhaṃ ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato maraṃ lābhaṃ ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato maraṃ lābhaṃ ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayo buddhassa sirīmato maraṃ lābhaṃ ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato maraṃ lābhaṃ ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato maraṃ lābhaṃ ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbapāṇaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ, yā kāci patthanā tesaṃ pūrentu manorathā. Yuttakāle pavassu vassaṃ averamaghā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññāya paṭipaṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Anuppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññāya paṭipaṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññāya paṭipaṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดปัจจเวกขณคาถา Aggañña bhaveyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatthāpariṇataṃ aggappattaṃ anāgataṃ. สิ่งใดที่เป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นในเฉพาะหน้าที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครรู้จะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṃvarena na maccasennā maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนพร้อมกับมัจจุราชผู้มีเสนาไม่ย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ arahanto anatthasañhitaṃ, taṃ ve bhāvanābhikaroti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วมีดับหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าตัวตนของเรา ว่าตัวตนของเรา Dhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. ความที่เราจะตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเราเป็นของตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me niyataṃ. ชีวิตเป็นของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรเตือน Sossohi ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นาน Aggiparivaṇṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. เกิดขึ้นแล้วย่อมดับตายไป Uppasamo sukho. ความเป็นสงบทั้งหลายทั้งสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā mariyantā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu marissare. ที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṃ kiñci kusalaṃ kammaṃ sabbepi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe avivajjā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhakā ca navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbapāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายมนต์พระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงประทับสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาการคาถาสุภาพนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่พระมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพ เทวานุภาพ และอิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองผู้บูชาทุกประการเทอญ